Tá fáilte fiche sé seachtain fhrithchiníochais na gaeilge siúl an seachtain seo i Bhéal Feirste. Mar thud den eile seo ina neantar ceiliúradh an éagsúlacht sa chathair agus fud an dóin, tá commartas póstéir a reachtal do ghaltaí bonscoile. Tá daltaí ghéal scáil na bháil ag curthú póstéir le curisteach an commartas seo. De seachtain fhrithchiníos táhachtach bheith agin mar tá daoine fud fad an dóin an seo agus caiimiid iad ceiliúradh agus fáilte a chur romta. Bhí mé ag obair ar má póstar le má cara dá bhainnim Danny. Bhí muidir geannaí póstar le áiteanna spéisialta a Bhéal Feirste. Cai muidir teachta céile agus an dóin seo a bheith ceart. Well, is scéalaigh má teanga, is scéalaigh má cultúr, is scéal mé ach tá sé tágtach le bhar nós faoi cultúra eile agus go dé mar tá sé tinnig Johnny Fosta. Teachtain na mar ggéanna mas head an crackan difriúil nó rudder be mar sin támuid mar ggéanna sa tíbhtí agus nímuid difriúil. Deanthar ceiliúradh lá éagsúlacht idirnáisiúnta de sathairn seo mar chríoch spláideach fáilte fiche sé. Agus tugaí na céad tá daoine le cheile is sportland na hÉireann, le sult a bhaint as ceol, dosa, bí dónda agus 9 an éagsúlacht. Kathryn Aip Cúla4, Nuacht, Bhéal Feirste.